Tiba ka min he Facebook nan theih cang bantuk hin James Bawi Thang Bik ka si. Tam den an ṭial a caan caan cun an ṭial tawn Bawi Thiang Bik ti hna khin an i chuah tawn i Bawi Thang Bik ka si James Bawi Thang Bik Bawi Thang Bik ka si. An ka khua cu khuahrang ka si Lautu maw natin ka phan bal lo hmu zong ka hmu bal lo i keimah tu cun zim lo Rengkun i atu ka pa Peter Zalun Thang le te nih khan kan cawmmi kha si. Anmah sin in khan a rak minung a rak i chuahmi kha si. Mah kha cu benh khawh si ko lai. Zei ruang cun UN anmah UN policy rian khan mah kha cu benh khawh si ko i mu. Zeihmanh kei cun thazaang pek ka pek duhmi hna cu benh ko hna seh. Ca kha ṭin ko hna seh. Mah kha cun UN catlap asylum seeker siseh refugee siseh nupi le va benh dih khawh si ko. Mah kong he atu le tu kan UN meeting paoh kan chim pengmi kha si. A hlan ah khan cun Thomas nih promise a kan pekmi cu zei si ti cu biakamnak kan pekmi cu kan zoh ṭhan ti lai an case le anmah tu appeal an tuahnak mu ngaihthiamnak ca an ṭinnak kha mah vialte kan zoh ṭhan ti lai timi kha biakamnak kan pek. Mah cheu appeal an tuahmi hna cung zoh in khan kan auh ṭhan te hna lai timi te hna kha zong kan theih i ruahchannak tampi kan rak ngei. Natein a donghnak COVID-19 lio chung i meeting kan tuah lio ah kha cun Deputy Maya nih a chimmi ahcun hlonh cangmi kha cu hlonh cangmi si timi bia kha cu a chim. Zeitin kan zoh ṭhan kho lo timi kha cu a chim ko natein tu ma kan community lei nih zong a biapi ngaimi cu Thomas nih Martin bia a kan kammi kha kan lak ṭhan hau. Mah kha cu vun norh ṭhan kha hau i keimah nih cu ka chim dingmi cu kan thei ve rih lo mah hna caah cun mu ate zei ruang UN zong khi atu le tu a bia chimmi khi ai dang tikah khin mah thong ni 13 kong he khan pehtlai in cun natein thil a kal ding si ahcun mah ngaithiamnak ca khan zoh ṭhan cu hau. Mah kha kan hal kan hal hau. Kanmah nih zong kan hal ṭhan kan hal ṭhan ko lai. Mah hna caah kha cun keimah zong keimah zong nih zei bantuk a phi dah peng cu ka thei ve lo i kanmah community lei cu kan i zuam kan i zuam peng ko lai timi kha cu a biakamnak tu kha cu pek ka duh hna. Mah kha cu chim khawh a si ko. Community lei zong ca ṭial in mu chim khawh a si ko. Natein interview cun an auh te ko men lai. Mah kha cun a si khawh ahcun mah bantuk case te hna kha um ahcun community ah khan va kal i ca va ṭial ko hna seh. Mah kha cun a um ko lai timi kha cun chim ka duh. Asia si zongah CRC si zongah a khan va kal ko hna seh. Mah ti khan ca ṭial khawh a si ko. A sok ding si ko, zeihmanh sok lo cun dai ding cu daithlang tuk in kan um ding si lo. E mah kha cun kanmah nih zong zeitik ah nan audit te hna lai timi kha kan chim i Thomas nih kan chimmi cu kanmah cu kan chunglei he thil hi kan remh cuahmah lio si kan audit ko hna lai kan audit ko hna lai timi khan chim i natin atu le sia cun anmah usa usa an pemi hna cu kum 18 tang le mah din nu le single mother ti bantuk mah khi usa an pek lio kha si mah bantuk tam deuh kha cun chawnh cang ko hna i natein atu single tama pawl ca le a chia family ca zong khan kan hal peng hna an chawnh cu an chawnh dih ko hna lai one by one ra te ko lai natein anmah nih zong khan pungman kan hal piak mi hna se UN cu na thei bantuk khan a minung thazaang kan i za lo mah din zem lo atu MCO atu COVID-19 ra le cang kan COVID-19 ka chong pia cheka si ve than tikah natein kan hna ko hna le cu kan mah zong pungman community lei nih zong khan pungman kan hal peng ko hna. Mah kha cu se a hlan Thomas Thomas promise ah khan ai tel cangmi se biakamnak kha cun mah hna vialte in duhsah tein cun thlen dih kho kan i zuam te hna lai zei ruang cun nanmah refugee man nih chim hau lo anmah plek lila man nih ṭhat nih kan chim ko mah hi cu kan kha pek hna nan catlap pawl check han har tuk timi a kan chim ca khan kanmah zong nih ti kho tawin thlen dih kho kan i zuam te lai timi kha cu biakamnak kha cu kan pekmi kha pakhat a si. A hlan kha cu amah a chim duh ding ahcun thong 20 le kum thong 2023 hlan tiang kha cun a dih tiang khan kan kan thlen dih te hna lai timi kha cu a kan chim bal nain tu kha COVID-19 si zeitindah a ra ti lo cu ka thei ve lo mu. Mah kha cu kanmah man in chim hau lo palik man nih an hal cangmi si. Thomas le bang nih cun ka theithiam tuk. Ruahpi sul in a cin dia cun zeihmanh thil ai tuah kho lo timi ka theithiam tuk. Mah kha cu a chim tonmi si anmah zong thei ve ko i an tuah te ko lai. Mah hi cu UN process hi cu anmah individual cases in a kal dingmi ṭhiamṭhiam khan si anmah case cungah zoh in RSD an au dih te ko hna lai. RS RSD an au lai RSD kha pass a si ahcun RST lei khan ramthumnak kalnak lei khan kal te ko lai i keimah ka zumh ding ahcun nan duh chung paoh kha rak um u timi nakin anmah process lei khan tlamtling rih lo caah khan mah can khan pekmi kha si ko lai i anmah lei tu nih khan dusa te khan an auh te ko hna lai. Adika cu a biapi mi cu mah i UN i chimmi case mah case cung kha biapi mi si. Mah case thapau kha cun ramthumnak zong khan hmul in chim ko lai. Mah kha cu keimah ka hmuh ding ahcun a hlan i mah tin NLD cozah kai ruangah siseh, mah tin ceasefire agreement an ṭhut ruangah siseh, an tlunter timi mah kha cu UN mah regional UN i a cawng bia cu sawh seh lai. Mah policy ding cun aho paoh refugee kan sinak he mah refugee sawhnak vialte he cun individual case in a kalmi si. NLD a kai zongah ram kha cun a him zeitluk NLD kai zongah mah tluk tiang cun himnak cu kan hmu thai le lo i mun ah tin pakhat cu refugee tlunter ṭhan timi kha cu cozah le nih nawlnak zong kha ai tel ve hau. Cozah nawl zong khan hau ve ma tin mah ka ram mi Malaysia cozah nih sungphiat chi zong kha a hau ve i mah kha UN le anmah pathum kha biapi mi kha si. Zeitluk cozah Malaysia atu Obama Rohingya case te hna kan zoh si ahcun NLD rak tlung ko kan rak tlung ṭhan u an ti ko nain an tlun duh lo cu mu. An tlun duh lo tikah UN nih anmah le kha khamh ko hna. Mah bantuk thil kha mah tin kal chimchim a kal khomi kha si. NLD kai ruangah mah ti bantuk ti kha cu mah kha cu a hlan i regional mah ka Malaysia UN nih a cawngpiak chia sawsawh kha si. Kanmah kong mah cozah bak kha report kha tam tuk kha um ti lo ruang khan process kha zeimaw ti lo mi kha si ko lai. Pumpak case tu kha biapi mi si. Malaysia hi cun mah COVID-19 lio hi cun zei kanmah lei cu mah bantuk thawngpang cu pakhat kan theimi um lo i natin thawnginn chung tu kha cu chimh kho si lo i mu. Zeirin thawnginn chung cu kanmah zong siseh UN zong siseh kal khawh si lo. Tikah kan hnu lio kha thawngpang kan theih ding ahcun thawnginn hna COVID-19 tam tuk a karh timi kha kan theih. Tikah mah zong kha kan Laimi kha tam tuk an theih ve ti khin ka cu kan lung cu ṭha lo. Natin an um zong si kho men i natin a lenglei ummi Laimi cun report cu kan ngah lo i cun kan thei ve lo. I an um men lo tiah cun kan ruat ko natin thawnginn i ummi hna tel lo in mu. An tam ngai. 91 cazin ning ahcun mu mah zah khan minung mah ka chung tlaih nak mu kanmah ICC cazin ding ahcun 91 kha cazin cu kan ngah. A cheu kha cun chuak he a cheu kha chuak lomi zong kan um rih. E kanmah Asia man ah tu he 41 an tang rih cu mu. Aten atu a dang cazin zong kha vun zoh chap ahcun tam ngai tam ngai cun tang rih ko men lai. Mah ka lio khan tam ngai kan nih COVID-19 lockdown an chiah le cangka in a zarh khatnak khan ICC nih min cazin kan la. Min cazin kan la le cangka in min cazin kan ngahmi kha 1690 le 1684 family mah kha mah family kha kan ngah hna min cazin kha mah kha mah hna kha kan bawmh hmasa hna i mah dih ah khan a dang tu kha cu duhsah tein khan kan chap tikah donghnak lei kha cu min cazin kan lak ti hna lo. Zei ruah aho paoh khan harsa dih cang te khin min cazin lak zong khan a hlei ti lo kan te report kan ngah nak paoh kha kuat kho kan in zuam ma te kan rak kuat tawn hna. I Laimi harmi khan tam ngai. Kan nih ACR kha cu zeitin dah bawmhnak kan pek ti si cun a cheu ka hawile nih mah khan tangka kha ka ban ah khan an kan hlui piak. Atu um ramdang ummi hna maw Tuluk pawl USA ummi Tuluk pawl zong siseh mah din Mirang pawl zong siseh mah nih khan keimah sinah khan mipi le hna ca din tangka kan hlui piak i mah khan mam tok le mah din ti atu church tu biakinn lei khan mu mam tuk pawl nih bawmhnak te kan pekmi he khan mah khan mah khan kanmah nih kan cawk i Kalador ah kan cah i mah ti khan anmah leisang kan pek ding min cazin ding ti khan kan pek hna. Mah din fellowship upa pawl he khan rian kan ṭuan anmah fellowship lei zong khan minung dip zeizat zeizat in kan nih kha cu anmah fellowship in khan ṭasin kan kalter hna. E na khi khuahla lei khi a leng lei ummi hna tu kha cu an min cazin kan lak i NGO kha kan kuat i zeiruang kan mah Kuran khul kan tlon kho lo tikah NGO pawl kha mah kha kan pek hna i mah ding de hin min bawmhnak rak kan pek piak u ti bantuk khan mah de kan thlah hna. Uama tu Ipoh lei ummi Mancung lei te hna ummi te hna mu mah din khi Kalang lei ummi te hna kha mah te khan min cazin tu kha kan kuat hna i NGO pawl tu nih khan kan kal piak. Atu zong hi an peng ko. Zei ruang cun a chia kha cun ei awk um lomi te hna kha cun kanmah Asia kha cun rai mah te hna kha cun kan pek i kanmah Asia ummi te kha kan pek i mah te atu he mizaw khi atu a zawmi pawl hi an harsa bak ve mi kha si tu operation a herh mi te hna mu mam te hna kha tam tuk kan kan ngei hna. Mah din zei ruang cun a cheu kha rian an ngah ko nain an rian ah khan a hla bantuk lakha ṭha ti lo. A hlan i kada thong in a thong khat te hna i a ngah mi nih atu kha cu an rianṭuannak khan zali te hna lawng khan ngah cang cu mu. Mah bantuk te hna kha tampi kha ai thlen ai dang dih. A cheu cu rian zong a ngah kho rih lo a ngah kho rih lo mi te hna khan um. Rian zong kha kan kawl piak cuahmah ko hna i mah din a cheu kha cu zei kan ti lai anmah a cheu kha cu mah bantuk ei ding zong khan ngei rih lo mi te hna kha cu nain ei ding ngei ti lo mi hna kha cu an tlawm ngai pah cang ko i Pathian zaangfahnak in khan nain a ummi pakhat pahnih an um sual ahcun kanmah AC zong khan kan chawn ko i mah ti khan kanmah nih bawmh khawh kan i zuam ve. ACR he May thla ni 14 2005 kan rak dir i atu atu kum le atu kum cun 15 anniversary si cang i kum 15 tlinnak kha si ko i kan hnu kan hnu May thla khan tuah kan i tim natein COVID-19 ruangah khan kan tuah kho ti lo. Ka si tu hi kan rak dirhnak hi ni 14 official ni 14 May 2005 khan si. Kannih ACR he office le health le health unit le mah din education unit in kan pathum um tikah mah office ah he cun full time in a ṭuanmi minung pali lawng kan si. Keimah chairman le secretary, treasurer le legal mah pali lawng khan kan si. Mah din khan sianginn lei ah khan siamah kha pakua kan ngei. Full time siamah pakua an si. Mah din sekhan ah khan cu holh le he minung pali kan ngei hna. I ramdangmi doctor, nurse kha le pharmacist le consultant an dihlak in khan minung 17 ramdangmi lawngte Mirang lawngte khan 17 kan ngei. Tikah cun kan tam ngai rianṭuannak ah khin. Nain office mah office minung pali nih kha kan control dih hna. Atu tiang ah hin a rak i tuahmi hi thong 90 8741 an si cang. Tukan nih Lashe he thong 30 kha donghnak bik kha si COVID-19 hlan ah cazin kan check lio ah khan minung kha thong 30 ASEAN member kha kan ngei. Thong 30 le thong hnih hrawng khan se ma kha kan thong 30 ah kan lak lo ko. Thong hnih kha cu a lak lo kan te ma khan cazin kan tin ah khan thong 30 kan kan tin. Thong 30 kha active tu lio he se Asia tangah. Atu he Mizaw he atu lio kan ngeimi he minung pariat kan si. Minung pariat kan ngei hna i anmah an umnak sizung cio cun ai dang. I thongtlak he tu nizan tiang khan cazin ah cun 41 kan ngei. Tu tu le shi thong a um cuahmah lio mi mu minung 41 an si. Mithi he atu zeimlo in January thla 2020 January thla in tu tiang hin minung 15 kan ngei cang a thi cangmi a thimi hi mu minung 15 nih mul kan liap tak cang i a cheu cu kanmah Kurain in a kan thlak hna, a cheu cu kanmah Kurain in cu kan thlak kho lomi hna zong kan um. Natin tuk khat kanmah nih kan tawlrel piak hna. Atu kan ni khe kan zung khe dot hnih se a tangah khan clinic se cungah khan office se e sianginn hin dot thum se mah khan AC kan ran hi cu dot nga susu pong se la cu mu floor flat panga in khan kan ran kan ran tikah sianginn lei sorry kanmah Asia office le clinic mah dot hnih khe atu kha 5500 kan pek hi inn hlan man lawng khan si mu mah din atu kanmah Asia sianginn hi cu 8500 se a dihlak vun fonh ahcun thong 14 mah kha man li seh a hlan man lawng khan seh plus zemlo kha um rih tu ti man mei man te hna khan um rih cu mu mah tin internet bill man te hna khan um rih tikah cun a tlawm bik cun thong 20 chung cu pumhan a fatin kan pekmi si. Kan income source hi a teacher in main source hi kan ngei lo. Kan ngei lo i natin zeitin kan tuah kho ti cu amah department le pakhat cio te amah tein ai ran kho ding khan khua kan khan nei chim lei khan maw khua kan khan i mah tin a cheu a leng le hawi le kom pawl nih donation tiah nangmah na duh ding te na hman na na rian na tiah kan kuat mi tangka tete zong khan um mah hna kha kan save mah din atu a cheu member kat te hna na tuah. Yeah, member kat hi cu Pathian nih kan dawt i ACR caah cun main income si lo. Mah nih main income ca zong i rin ngam ding khan si lo. E zei ruangah ti cun refugee organization pakhat nih ṭih a nung bikmi cu mah kat tuahnak man in rely tuahmi khi mah khi cu ṭih a nung bakmi khi zei ruang mah kan atu COVID le bang hi cun kan member cheu cun kan rak tuah ti lo an ra an ra kho ti lo. Mah kha si kan i cu na Pathian nih kan zaangfah i Asia cu a dang hawi le kom te hna nih kan pek ding hna kha tam. I mah hlei ah a bawmtu tete zong khan tampi kan kan ngei ve hna i a dik ah cun main source funding timi khi cu kan ngei lo. I amah department cio tein khan amah te khan a kal kho nak ding te khan kanmah khan khua kan khan piak hna. Mah management lei tu khan office na kan tuah piak hna i mah ti khan budget lei tu kha kan zoh piak hna zeitindah budget hi mah ti cun mah kan zeitindah chuak hi zeitindah kal timi kha kan check piak hna mah ti khan kan tuah. A tambi kan hmuhnak he amah a chung lila in kan ngahmi kha tampi. Umama sianginn cun mah sianginn man kha cu mu sianginn man kan ni minung pakhat ah 150 si. Khat ah minung pakhat ah 150 kan lah hna i mah din mah bantuk chimchim khan tu kha a cheu donation te hna kha kan ban ban ka te hna kan kuat mi te hna kan um. Mah tete kha si ko. Adika cu amah amah din clinic si mizaw nih khan fang nga tete khan pe. Mah te amah Mirang pawl nih khan doctor pawl nih anmah te khan a leng le khan donation kan kawl piak. Mah ti kha si. Harsatnak te tikah cun a tampi ko eh. Natin adika cu tunai ka chim bantuk khan kan mission a ngan kan rian zong a ngan ve tikah khatalei cu kan lu lu zong a fak ti caan te hna khi ma caan le bang cun a dik ahcun thil kan ni timh ning thil a kal sual lo timi hi kan ṭih ngaimi khi a si. Atu ma khatalei ahcun budget budget lei hi cu tlawmpal kan i ralring ngai khi a hau i a dik ah kan nih caah a har cem kan timi hi cu mah management lei hi zong hi a har cu har ko nain thil khi kanmah a caan a si ding te kan tuah kho lo caan te khi mah khi kanmah ca khin challenge tukmi khi si zei ruang cu tu buma siang le bang cu MCO hlan ah kan hlan cangmi si atu MCO di le cangka lawng hi kan hman kho cu mu mam tu te na khi project khi delay a vun tuah delay delay a vun si cang tikah khan a nau chia cang tikah khan khatalei kanmah kan bawmtu mi hna minung sinah zong khi har ngai va chawnh caan in zem na tu hi cu kan theihthiam che khi ṭha ngai kanmah ca cun tu le sia din a har cemmi ding hi cu a um theng rih lo Pathian kan zaangfak he atu le si Laimi he kan hnu lio February thla ICC meeting ICC cizing lak ding ahcun thong 50 le thong nga si ICC ICC long form Independent Chins Community ti kan au i atu umama Malaysia ah ACR, CRC, FRO, DAI le ZA mah panga i phone in Laimi ca one voice in kal kho nak ding ca le Malaysia Laimi IO kho nak ding caah Laimi issue zong one voice in kan kal ṭi kho nak ding ah tiah rak dirhmi a si. Mah kha mah panga phoisi panga phone ah khan ICC ti ha kan auh. Se February thla tiang kha cun minung 1500 cung khan rak phan. E kanmah sin zong cazin kha um dih ko i mu. Cazin an phan le cangka cazin kha kan lak ti ko i kanmah cazin ding te ahcun 1500 se a cheu kha register kan tuah kho lo mi hna zong kan um i atu thawngpang kan theih ṭhan i khua kan um tim zong kan theih dih cang i register zong kan va tuah piak te hna lai. Kha tu kha kan i timh cuahmah lio si. Covid lockdown cu ahohmanh an phan kho lo. Sam, Malaysia cozah ton kan i zuamnak kai zuamnak zong hi zei ruangah ti cun Malaysia hin Laimi hi local integration a biapi. Malaysia ram chung kan um lio ah hin him tein um hna seh timi kha ka duhmi si. Him tein kan um lai mah din khan cozah lei nih zong theihthiamnak le theihpiaknak pakhat cu kan ngah ve khan hau. Mah ti kha duhnak a ka duh ve mi kha si. Mah din atu umama a cheu Rohingya sorry a cheu refugee le bang cu kanmah nakin an advance tuk cang. Mah kha se natin Laimi nih zong mah kha tuah kho lo kha si lo kan tuah kho mi kha si. Mah Malaysia MP kan ton lio zong ah khan kan chim kan chimmi hna cu kei kha cun refugee Myanmar refugee dihlak aiawh in ka chimh ko nain donghnak kha cun kanmah Laimi zeimlo kong khan base in ka chimh ṭhan ṭhimṭhim mi kha si. Zeidah si ti cun kan fale tu sianginn a kai cuahmah liomi kan fale pawl mu mah hna sianginn community sianginn an di ah father study sianginn an kai chap an peh zulh kho nak ding ca lampi rak kan tuah piak u timi kha kan halmi si. Upama a cozah nih khun an kan piu lo zongah a poi lo. Natin private education lei in khan private sianginn lei te hna in khan khun an kan piu nak ding ca khan rak kan bawm u timi kha kan chim point khat kan chim ve mi si. Ma din atu health care mu atu a cheu zemlo ah khan cun refugee atu UN kan lo in operation hna tu an duh an duh an duh lo atu HKL HKL te hna le bang cu kan nu lio lingnai kong zong khan an thei ko lai UN operation tuah ding se HK la an hluai HK la va kal i UN kat a ngei lo ruangah operation an tuah piak duh lo. Mah bantuk te hna kha seh mah zong kha kan chim kan chim i anmah an zong an lehmi cu Malaysia cun mah anmah health care upre upre ding si ahcun zei bantuk a hi post paoh kha operation tuah dih khan si. Zei paoh zei bantuk minung si zong khan tuah piak ding kha timi kha si natin mah bantuk cu kan an thei ni nuam lo kha zong kan chim piak le timi kha ra ma din a dang zemlo rianṭuannak nawl te hna zong kha kan hal i anmah lei zong bia tampi kha kan hal ve ko. E khatalei cun ti khawh tawk in kan leh ve. E natin Laimi kong hi kan thei tuk lo timi kha cu ai fiang e. Refugee kha khatalei anmah an rak hmu ding an rak hmu mi refugee he kha kan i lo dih ngot te hrawng khan kan hmu. Mah kha bantuk kha tikah keimah lei nih zong ka duhmi cu Kannih Laimi refugee he a dang refugee he khin kan i lo lo, kan i dang. Anmah he zong kan, a kan ruahnak le kan, kan nunphung zong siseh, kan i timmi zong siseh ai dang timi kha mah kha langhter ka duh. Zei ruang kan Laimi atu lasi kan um tu ding le Lai, lasi Laimi kan kong lam he tha tein kan theih ahcun kanmah ca chance tampi ra dingmi kha si. Ka, ka thei cia zei ruang mi dang nain kan fel deuh, mi dang nain rian kan i zuam deuh. Mah din mi bantukin upre chu in ummi minung kan si lo. Tikah mah tin he cozah nih rak kan thei seh timi kha theihter hna ka duh. Mah ruang khan a chan chan cun khatalei Laimi ko rian kan ṭuan tikah cozah le he president president kan va tuah tikah zong a biapi mi ngaimi cu keimah lei nih zong kai timmi cu source a channak paoh khan hman kha kai tim. NGO lei nih cu a cheu NGO lei nih zong cu a kan tim cu Laimi refugee dihlak fonh dih kha kan kan tim. Na kan i fonh dih kho lo mah kha cu a foi lo. Zei ruang cun kan i dang kan i fonh dih si cun anmah bantuk kan hmu dih ṭhiamṭhiam ding kha si. Mah lio zong kan chim ding ahcun mah parliament chung zong an kan halmi cu zeidah si ti cun ramthumnak kal man nan duh deuh Malaysia um um beh man nan i tim ti bantuk kum saupi Malaysia um man nan i tim ti bantuk ram nan ram ṭha ram dang nan ram ah kir ṭhan ti bantuk nan duh ti bantuk khan kan hal cu mu. Mah hna kha Laimi kong he chi khan in ka chimmi cu kan zung ah an ra te hna zongah mah process ma din khan a tlamtling lo timi tin hna ka chimh hna tikah Siama kan ma kum saupi kan um lai. Kum saupi um cu kan duh ṭung lo. Mah nak cun kanmah kan ram ah va tlun kan duh kan ram ṭha cun ti bantukin an kan leh. Mah hna vialte facts vun zoh ahcun Laimi cu lung ah pakhat kum saupi um ding ahohmanh ai tim kan um lo timi kha ka chim i natein annih nih a kan lehmi cu a cheu refugee te ram thumnak an phan i an um an i nuam lo i an rak kir ṭhan te Malaysia an ra ṭhan i Malaysia khan refugee an sok ṭhan te. Mah ka bak in ram in resettlement in a kal cangmi ram thumnak an phan hnu ah khan an thlakhat thla ruan ummi an i nuam lo ruangah Malaysia ra ṭhanmi khan kan theih an ti. Mah ti hna natin mamtok te hna kha an hmu tikah mah ning he refugee kha kan i lo di pungsan khan kan ruat. Mah tikah kei kha cun keimah ka ṭar khi cu Laimi le Laimi ralzam le adang ralzam hi kan i dang. Kan khuaruah zong ai dang, kan rianṭuan tu ding zong ai dang, kan nun tu ding zong ai dang timi kha introduce tuah ka duh. Mah khan mah te kha approach kan tuah lai i mah di ah khan a dang a herhmi kha kan hal lai. Mah ti kha hmasa bik ahcun mah le mah va make set hmasa kha hau, kan konglam kha va make set hmasa kha hau timi kha mah kha kai timmi si. Mah ruang khan mah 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 dut mah ruahchannak he zong khan kal kai ka kalmi kha si. E anmah dih dih hnu zong khan MP zong tetet zong kan i ton ṭhan chimchim ko. Hmailei zong kai ton cu kai timmi kha si ko. Okay. Keimah kong kha an theihnak kha cun zemlo atu The Star Media le pawl nih keimah kong Rach le pawl nih atu Laimi documentary kong kha keimah interview te hna kha an thlah te hna kan hmu. Mah nih Free Malaysia pawl nih keimah interview kan tuahmi pawl kha a rak hmu a rak hmu hna tikah khan mah khan keimah contact number kha rak halmi hna si journalist pawl nih sin khan zia cun journalist pawl nih tam deuh cu ka phone number khan ngei dih cu mu. Mah kha anmah sinah khan rak hal hna i mah ding khan keimah khan rak kan contact i anmah movie script chung zong khan Laimi telnak te Laimi refugee telnak te kha a um tikah khan an rak ṭheh an rak ṭheh mah keimah rak kan contact i anmah trans anmah transcript kha script kha a kan zohter an kan zohter an kan zohter i keimah zong tampi kha ka remh piak hna ka remh piak hna i mah ti khan Tiuk Song nih khan keimah kha hmasa khan kan te na ten keimah tu nih khan ka ngam deuh lo ka ngam lo tikah zei ka line zong si ve lo te khin mu ka ngam ve lo tikah midang kha ka thim ter hna i mah kha cun an i thim ve ko. Mah khan minung kha kan kawl piak lo kan ti. Mah khan Susui he zong kan kan i taimi Susui cu minung kha theih deuh ve tikah khan khan Doris kha kan pawng kan hawinu Doris kha um ko cu mu. Mah kha kan auh ve mah nih khan a chiang ngakchia pawl kha mah kan mino tete kan auh hna. Mah khan rehearsal an tuah. Rehearsal an tuah i keimah kha rehearsal kai tel lo. An tuah mi kha kan piah dih ṭhan. E ton an ṭin hnu ah khan phone rak kan chawn ṭhan i a min timi nu nih nangmah tel ding kha request an tuahmi si rak kan tel piak ko kan ti. Okay mah decision ka ti rehearsal zong zeihmanh tuah bak lo in khan okay ka rak ti hna i mah khan aho dah thim na duh hri kan ti ka zoh i mah video rehearsal video kha ka zoh tikah Doris kha kan ka hawi zong si ve ti khin mah khan Doris kha kan thim hna kan thim i mah kha mah ni a fong te kha cu min te minu kha misual pawl nih a fa kha an tlikpi an kidnap kan ti le cun mah khan a pianpi an sui i mah khan a va chanh hna khan amah khan an velh an tuk an velh i mah khan tiva kam ah khan an hlonh. Mah tiva kam ah khan an hlonh i kei le Doris kha ṭafar kan si. Ṭafar kan si mah khan tiva in khan kan rak kai lio ah khan amah kha tiva kam ah khan kan hmu. Mah khan Doris keimah nih khan keimah khan nih el ve Doris nih khan chan kha du keimah nih khan poi lo rak kan tlik ko le caan kan ngei ti lo ti bantuk tuk hrawng te khan tlawmpal kan mah zong kha bia tlawmpal kan i el pah mah khan Doris nih rak chan mah le kan phan tikah cun kan tlai ruangah keimah kha misual pawl nih kan velh mah puaisa pawl maw lukung kutama pawl nih human trafficker pawl nih keimah kha an velh ti bantuk pawl kha si. Kan hnu le khan zan hnih a riak in khan kan va kal Tirintan nu ah khan Zanlei nazi paruk in kan i zai zinglei nai panga le cheu tiang khan si ko. I hngilh lo bak in tiva kam ah seh hmun thum kha kan i zai. A council ka cu barbarian barbarian invasions. An ni kha cu movie ka cu hmai kum atu kum di lei khan chuak te ko la. An ni kha Malaysia communist lo Taluk communist kan Taluk ram khan pia hmasa lai ma international kan an phian te lai. Se ca ka chuahmi kha cu a cheu nih khan atu keimah kong theimi hna media lei journalist pawl Tuluk pawl nih khan cauk na ṭial lo bang khan kan ti ma hlan cauk um ka rak ṭial balmi Mirang ca khan rak hmu. Mah ti khan se amah nih khan ma Samantha Chaw Tuluk nu nih khan outline ha ka suai piak i mah ti khan amah outline suai ding de khan ka konglam ha ka rak ṭial. Mah ti khan publish kan tuah lai zong a har ngai. Cun kei kha foreigners tikah foreigner nih mam to cao politic le zimlo he naa pehtlaimi human right la pehtlaimi kong kha chuah nga lo. Mah ti khan Heidi nih khan mah min khan publish a tuah amah khan khan mah ti khan rak chuah kho nak kha si. Natin main publisher kha cu Karaburia Malaysia cauk dawr khan si. Refugee kong le keimah mah ka buah keimah biography deuh khan kan kal deuh. Okay, welcome to ACR. Mai kanmah ACR office. Let's go ahead. Alliance of Chin Refugee Office. Se ni cun ACR kan rianṭuannak le ACR kan khan kan room zeitindah kan chiah ding kan thil chiah ding vialte kan hinah tlawmpal te presence kan tuah piak lai. Mah he hmasa bik ah mah kan thok la. Mah he living room se atu kanmah Asia Asia bawmh hal duhmi le kan lengmi vialte kha mah kan nan ṭhu hna i mah he cu a ṭhi ngai cang i ṭhutden zong thlen kan i tim. Atu zemlo mah ṭhutden hi cu Mizo anmah Mizo church nih donation kan pekmi si. Atu floor te hna zong hi tlawmpal te cun a thur ngai natein mah zong hi thlen ti kan i tim. Hi kum zong sau ngai cang. Mah mah ka hen ACR a ho bawmh rami paoh cu mah ka hen ṭhu lai. Mah kan kan cu X te hna kan chia dih mah he cu anmah cozah COVID-19 lio i a sopi zulin kan zeim lomi si. A cheu a hlan i kanmah kan rak ṭuan hlan pe activity hmathlak cheu hna ka mah khan an post te. Khi mun ka hmu bal lomi hna kan tampi. Maka lei hi cu kan zoh si ahcun a hlan mah hi 2016 in 2018 tiang rianṭuantu pawl staff pawl rak si. Rembrandt zakhat kha mah lio kha cun advisor rak si. Ani kha Senthang pastor ni kha rak ṭuan advisor rak si. Mah hi cu 2014 in 2016 tiang a rak ṭuanmi pawl an si. Hi mah ka lio kha staff khan tam ngai. Rin mah ka tiang kha 2016 ning khan tlawmpal an shuai shuai tu kha mah ka lio minung panga an si. E mah he cu kanmah 2000, 2018 rak ṭuan cang 2018 2020 tiang staff si. Mah ka lio cu staff hi office staff hi minung panga an si. Chairman, co-director, secretary le treasurer le legal in charge. An in cawk ciami pawl hi cu office staff kan chiah hna lo. An hi zat an dang si. Mah dan hi medical staff cu Australia phan cang. E atu kha cu kan phiu cangmi cu kawi ta um ti lo. Tu kha office staff kha minung pali lawng kan si cang. E atu kan kal chapnak ning cu chairman room salai maka hin rak lut. Mai keimah chairman room se chairman kha se hlan kha kawi da kha maka hin thu tu kha kawi da kan hu lio July 25 kha election kan tuah. Ema kha cun kawi da kha thim si ti lo. Kawi da kha um ti lo e. Ma ka he cun a herh ning kan tuah than te lai. E a hlan ah cun mah hi meeting tuahnak kan hman tawn ma cabuai le ma kan thutnak hi. Kei kha cu mah ka hin ka thu. Ai kei ba ka cabuai se. E mai ta hlan khi ma ka rak tial mi chau. Khan dong na ka tial mi chau. Ma he Rising Up the Fight for Chin Refugee. Dia tang the journey of a young leaders and activists to help battle the struggles of his people in Malaysia. Mah he The Star News le Zimlo pawl bawmhnak in kan chuah khomi si. A hlan ah cun mah he mah bantuk map hi a um lo natein herh ka te zei ruang cun khul mileng ka ngeimi paoh nih map kong lawng te kan hal peng tikah kan hawipa pakhat kha nganpi rak kan tuah piak te mah map Kawlram map le Lairam map he pahnih mah ti hin ngan lawlaw in ka tuah ka tuah bawm ka hal le ka tuah piak. Tuchun mileng ka ngei poah ah mah ti tha tein vun chim piak khawh cang. E natin tu cu mah hi cu kanmah staff office staff meeting tuahnak lawng ah kan hman cang lai. Atu kha cu meeting kha a dang room ah kan hman cang lai. Emergency meeting le simlo VIP mileng kan ngei caan te bantuk le Laimi kong press release tuah kan duh te hna. Media pawl an ra tikah cun a dang khaan ah khan si te lai. Tu hi cu mah he kanmah kudawng khaan seh donation bawmhnak a phanmi pawl kha mah kha kan chia hna angki te bantuk kutkai hrim mah he cu secretary nih a tlaihmi si le mah he kan tuahnak le treasurer khaan si. Treasurer nih cun tangka zong tangka zong a tlaih ma din kat zong kha kan print a tuah natin atu election hnu ah cun staff zong an short tikah treasurer cu mah pahnih lawng kha rian si ti lo rian lei catial a herh ding ah zung a dang rian zong kha tuan dih chap cang lai tu ma meeting ding ah herh ahcun meeting zong kha kai cang lai ti khan kan tuah cang i ani zong kha responsibility cu tam deuh a ngah ngei ve cang rian cu tam deuh ngei ve cang. Mah hi kanmah treasure room si. E tu cu zimlo ah an kal la. Legal secretary legal medical information kha mah ka kan tial piak ko hna i. Okay, cun kan kal si ahcun Mah ka hin amah kan legal siapa thu. Mah kan legal siapa thu e sia ai. An mah kan secretary sia Steven a thutnak si. Padin atu ma an ma pahnih file vialte tlaih khi le file vialte kha mah kan chia di. I a herh ahcun keimah mi kha cun anmah kha hal hau ti loin direct ka bak lak i keimah tin file anmah file kha lak khawh a si. Natin latest ka duh si ahcun legal sinah kan hal seh. Mah din bak hin tu ma zung lei office lei form vialte kha Laimi kanmah tein anmah te thiam hna seh kan ti Kawl ca in kan leh piak ti hna mah ka hin. Tu ma A42 form te hna zong siseh mah din new registration form te hna zong siseh mah kan leh piak ti hna Kawl ca in kan chia piak mah hi cun employment dispute form se atu ma lakha din han ngah lo si ahcun ma an boss le hna nih lakhan pek tu lo tin ha se cu ma form hin phit hau e ma khan Kawl ca in phit lai kan ma nih khan zung nih khan mirang ca kan phit piak than ma ti khan chian ma chin i zung NGO le kan tin piak than hna ati kha cun rian kha fawi deuh cang kan mah ca zong khan seh ma Laimi ca zong khan siseh. Tu zong he renovation tuah kan tuah cuahmah lio khan seh ma thlalang vialte kan thlen dih te lai. Ima paih hri zong he aircon zong chial ding seh. Tanshin ma khan tuah dih kan tim. Tu lio cu lo se budget kha management tlawm kan zoh phah hau tu ca khan sim lo mi se tu cu sim lo kan kal la cu meeting room a hlan cu mah meeting room hi zem lo kan hman. Sekhan ah makhai cun toilet se. Mah hi meeting room ah kan chiahmi an kai timmi si. Zia cun a hlan ka mah hi sekhan si. Nain mah sekhan ah khan doctor le nurse kan tam tuk. Mah tin mizaw zong tam tuk tikah sekhan cun professional sansan kan chiah duh si cun doctor le nurse le consultation room kha tat tin chia hau. Ati an dihlak ma kan phone dih hna tikah a simpi lo e mah ruang khan a dang kan thil ma kha mah he meeting room ah kan hman. Atu he a aw zong he kan aw zong he tlawmpal te echo tam ngai. Keimah zong ka fix ti lai. Mah cabuai cu thar kan cawkmi si. Mah kan mah ka hin Asia luku nganpi chia e mah tin mah atu a aw mah tin a ummi zong kha fix ti kan ti. Mah kan projector kha mah kan kan thlai lai. Projector hman ding a herh caan i projector zong hman khawh ding tuah lai. Diga cu mah ka hi cun biapi mi meeting ṭhutnak le VIP meeting pawl siseh mah tin atu train shin press media press Laimi kong a herh ning ahcun policy media na chim ding kong siseh mah bantuk kha cun mah ka hin press press conference kha mah kan tuah lai. Cun amah media pawl nih khat le ka room an ra dia khan ai cet tuk ai cet tuk tikah khan mah khan kan i tlum lo. Mah ruang khan cun atu he mah ka lei kan tuah cang lai. Mah kan a herh cun mic te hna kha mah kan nan chia lai. Ani mah kan cabuai pakhat rong chia kan te media ban ra tikah media press conference zong mah kan kan tuah kan tuah chap lai. Mah kan anmah anmah idea zong hai tel ve. Em hai renovation cu kan dih rih la. Thil kan cah order kan tuah lio se order phan te la. Eh mah hi cu kitchen rawlchum kanmah rawlchumnak. Mah ka hin atu rawl kan chum piak tu hi minung pahnih kan ngei. E siang le chum minima office zong hi chum chim chim se mah ka hin keimah umnak se tale khi secretary um e mah hi cun kudong chum mah zong hi kudong se mah cu kudong hi pahnih kan ngei. Mah cu zung thilri zem lo kudong pawl zem lo chiahnak si. Sekhan inn tang atu a thar kan ṭhialmi sekhan ah kan kal lai. Mah sekhan hi cu a hlan ah Asia sianginn ah kan hmanmi a si. Okay. Mah he a hlan kan sianginn ṭhing. Okay, mah he a hlan ah sianginn ah kan kan rak hmanmi floor si. A floor pakhat ah hin ngakchia 200 cung kan chiah tawn hna i mah ka lio cun zinglei le chunlei siangkai mi ti phuai hnih kan ṭhen hna. Nain tu cu zeimalo kan hman cang, sekhan ah kan hman lolo cang. I ziah cunglei kha sekhan kha khat khat lawng si tikah doctor le nurse kha mirang pawl mirang lawng te 17 kan ngei. Doctor, nurse, pharmacist le consultant tin khan 17 minung kha 17 kan ngei hna tikah tam tuk. Doctor room kha tattat, nurse room kha tattat tin khan chia kha kan duh. Akhat tu kha kan mah kan thilnak si. Mah cu pharmacist. Okay. Mah kha cun pharmacist si. Zemla pawl sii pawl kha mah kha kan chiah dih hna. Mah ka khan cheu doctor pawl le sorry nurse le pharmacist pawl an chun an chun ah mah ka hi mah hi cu pharmacy si. Mah he pharmacy kha mah khan mizaw pawl kha mah ka hin ṭhu hna mah ka hin hlang hna i Ali maka hin an holh pawl nih khan maka hin registration an tuah maka hin registration mah zong hi tampi renovation tuah hau rih lo si budget kan zoh lio si a thar kan thil ka te si hlan kha sianginn kitchen se mai sianginn rawl chumnak rawl chunnak se mai hen maka hi rawl rak chun ton tikah kan pate thil khi thlen ni remh ni khi tampi um rih e Lamai nurse khan si. Mah hi nurse le mizaw mah ka hin an ṭhu hna. Si mah ka hin nurse pawl nih biahalnak le tak pawl an tuahnak hin. Nurse tu kanmah si khan in charge kha nurse Phintin si. Amah bika amah kha mah kan ṭhu mizaw pawl kha. Mah hi doctor room si. Toro. Pala. Pala. Than hau ko. Mah ka cun doctor room si. Ai on kho lo. Mah kan a cheu in ka khi sekhan in kan hman i mah kan a hring na lei khi mah ka lei tu hi cu women project nu pawl tindan a hlan kan i tim ning ahcun atu um ah inn i a um sawsawmi nu pawl maw atu an va le rianṭuannak rianṭuan i zemlo thlahlawh defense a tuahmi pawl mah hna pawl kha inn ah um sawsawh nak hin makai tindan rak kai hna seh ti bia in khan free in khan mah din khan makai tindan rak kai lai makai thil pakhat in tuah lai mah din mah kha market kan chiah piak ṭhan hna lai kan zuar piak hna lai mah din an lutmi tangka khan mah mah sinah kha kal ṭhan lai timi kha mah kha kan i tim kan i tim ko la ten tu tu sorry tu cu zem lo COVID-19 ruang khan atu kha cozah nih a chuahpi te hna 1 meter distance social distance tuah tikah seng khat kan i tlung dih ti lo. Amah hi loss kan hman chap lai kan te. Tu hi cu sekhan le kan i Asia second floor kan di tu hi cu sianginn an kal lai. Siang a thar kan thilmi um in a hlan kha zei ruang maka hin sianginn maka hin a tang kan thil di cun maka floor pakhat lawng si ngakchia kha 260 chung khan si mah tikah an i tlum ti lo. Mah maka katalei hin rawl an chum tikah meh rim te hna chiti rim te hna kha kan kal dih kal dih tikah hygiene a ṭha ti lo. Mah tin thli zaw thiang khan ngah kho ti lo. Tikah a hlan ah lebang cu maka hin khan khat um ri cu maka hin mah zaw kan kan chiat kan chiat dih cang. Maka che a ka vun zoh tikah khan ngakchia ca kha ṭha lo. Ngakchia ca ṭha lo tikah mah din khat le nu le pa challenge um ve mi cu ni tuat ni cheu lawng han an kai hna tikah phuai hni kan ṭhen hna i ni cheu lawng kai tikah nu le pa ca zong a foi lo mah khan nu le pa he khan meeting an tuah hna i mah khan chun nitlak zinglei dah pariat in zanlei nai panga tiang kai khawh ding khan khua kan khan khua kan khan ruang khan tu kha mah din siang zong thiang deuh seh kan ti khatalei ah khan dot thum a thar kan hlan. MCO hlan pi in khan kan lak Asia Cup lei te khan si. Maka hin kan siang thar si. MCO hlan ah kan lak cangmi. Aden MCO di hnu lo kan hman kho. Kan cu Pathian nih kan zaangfak i MCO chung kha cu renovation caan ah kan hman. Kan i din lo. Maka hin renovation an tuah. Sengthar seh. Siangngakchia cu tam deuh tlum hna seh te. A hlan khan nikum registration kan tuah lio ah khan minung zakhat hrawng kha cancel kan tuah hna zero kan i tlum ti lo. Okay, my first floor. Mah he a cheu zeimalo donation kan pek dingmi hna kha mah te kan suk tawn. Angki hna kha kan suk i mah te kan pho tawn hna. Mah kha kan tlaih dih than lai. Mah khan Cameron Highland lei ummi hna kha tu ke SIB lei ummi hna kha donation kan piak tawn hna. Mah kha cheu an sukmi si lai. Mah tin Kalay he anmah sianginn office office sia siama pawl ṭhutnak si ani kha cu a hlan ka chim hna cabuai nan chia lo kan hna i ah mah kan ṭhutnak caan kan ngei lo kanmah kan khan ngakchia pawl kan ṭhu dih dih hna i Puai mak thil kan ca kan chia kho za ko kan te okay man sin man si ko kan te ma sem kan tuah lio hrim hrim ah khan an in nei chi kan dila cu zem lo khan ma kan thut ti lo khan siang li siang chia he kha tan tam deuh hman kan duh siang chia sinah um khan duh deuh zung ah ma ti thu so na in siang chia inn sa hum bo kan han tuah piak hna lai caan hman duh rua khan nan office ma din hi din tuah e thil zong tha din chia lo tale cu um cung ah kai lawm tuk min ha kan fa chibu hen dot ma mai te chung reu donation pawl se mai breakfast tin kan pek lot na. Eh mah zong he Kan nih kan duh ding ahcun cabuai he mah hi cu a sangmi kan chia ngam lo nak cu ngakchia pawl mah kan ngakchia deuh pawl kan tikah khan an i tuinak an i tlak sual lo kan ti. Niam tete kan tuah peng hna. Mah din mah kal he. Ang kete ngakchia an sui mi lawng te cu COVID-19 the cure mah idea ti bakin siang pawl an chim ding te khan an sui an mah ding khan aa ti hna zong hi. Adin maka Class hi kei zong teacher ka thei bal maka he cun zeimaw si rua P1 si rua. Chan class kha anmah an duh ning han thlen hna i mu. Class kha teacher kha um lo. Khan mah sungpi ding ding khan an thlen tawn hna. Tikah I have first floor seh. Khanak kan dih. Kawlram mi ai. Ai dot khannak se a dot hna kan kai lai. Dot thum tiang an ngei ma he. Cu he maka hin kutka hrawng chiah zong an i tim dih. Zei hmanh kan thil kan dih mi um rih lo. Renovation cuahmah lio kong seh. Duhsah tein kan tuah cuahmah ko lai. Mah hi cu don hinnak. Si don hinnak he May register kan tuah ko na tein tu tiang he te un kan tuah piak lo. Mah he P5 sura kan ṭhutnak he tanglei tunai kan zohnak he cun form form 2 form 3 pawl an i fonh. Kan in thil hnu cun tam tuk a ṭha deuh cang zei ruangah kitchen le sianginn kha a dang tein si cang. Thli zong kha thiang deuh cang. Mah tin kha cun ni tanki. Mah kai cu an hman rih lo. Lo se kudong an chia rih. Mah he atu kha kan chial kan zema dih te lai. Te kan hnu kan hnu lio te lawng khan pipe an rem dih cang. Mah ro kan se tu he mah kan kan dih te lai. Mah tein mah zong cabuai zong hi kan bawm ngai. Cabuai zong hi donation cu kan kawl. Natein an um rih lo. Natein a ra te ko lai. Tawn ah donation lo cu kanmah kan cawk ko lai. Cung cem an tang rih. Okay. Cuma he kan sianginn pathumnak seh he a sang cemnak seh e nai nam hun ban khan a tang dot le ma hen dot dihlak in dot thum seh dot thum si tikah a inn man lawng nan he kan ne he tu he thong ret thla khat ah thong ret le zanga seh e ma khan ti man mei man ai tu ri lo internet man kham re ma khan se zia chang shop ma khan internet he cha kan chim ve ton ha tikah thla khat ah he cun vun fonh dia he cun sianginn lawng ah hin thongtha thong cu chuak cang. Internet man le ti man mei man ma din rawl kha breakfast lunch kan pek hna i ma zanlei kha a sopi dia cun snatch pek kan i tim. Dia cun zinglei na pariat in zanlei panga dia sian in kai cang lai ca khan pathum tiang kha caan cawng lai ma din pakuai pathum tiang kha caan cawng lai ma din khan cun an i din lai ma khan i din chung an ei ding din ding tete snacks te kha ma to kan i tim tikah dihlak in cun thong hra thong hei ka thong cu siang lo na di te na atu atu lo sia cun ma snacks kham ri lo e sorry tu zong kha snacks kham cang ko na ten a supi ruang khan a cheu ve khan kai Mah tikah pungman ei le din he vun fonh dia thong he thong pungman chuak kan kan si ei thong. Eh mah he na khan ven lo bantuk khan saka tanglei bantuk ahun pungsan kha cu. Tena mah khan zong hin tuchan na kan hun chimchiam. Mah he thumnak i khan pawl se mah ka kan vun kal si kan toilet le Okay. Mah zong hi khan dang seh. Hlan kha kan mix ko kan pumpak dih. Ni khan khat kan tuan dih. Seh. Cu simpi ngai cang. Okay, mah ka le he mah HCS sianginn kitchen se coaching nak se mah he cun kudong coach chiahnak se mah ka hin to kan chim cang zei ahcun tu hi cun mah kan chia cang tikah Changchia pawl an camai ta siseh mu simpi deuh cang zei cun chiti rim le tuk tak te hna kha um ngah ti lo. Makai na herh ahcun kutka zong khar kho si cang cun makai kutka um ti cang ta. Makai kan chum maro chum pahnih kan ngei. An man kha kan chum piak. E kan i ACR sian ahcun tu he siangngakchia he 264 kan ngei. Ai an nih an kum he atu kum nga in kum nga kum ruk in kum 20 tiang khan si. E tu sesem ah hi minung pakua kan si. Cheu volunteer kha pakhat pahnih an um. Kha khan se tu cu hmai kum lei zong khan minung 300 mah sianginn a thar kan hlan mi hrimhrim kan cu minung 300 i tlum ning kan tuah ko na tein kan ni kan hlan dih khan lockdown kha rak chiah tikah tu kha cozah SOPS tikah minung 300 i tlum ning cu a fawi ti lo. Atu siang siang man khi an i tlum dih ti lo. In kum kha minung 100 hrawng bak khan 100 deng kha zem lo kan la khan hna lo min cu zem kan pek ko na tein kan cancel ṭhan hna. Zei ruang cun ni kha rak i rak i tlum lo tein tu kum kha bang tu kha atu ra dingmi kum cu bang kan duh ti lo. Ho paoh kha khan dih kho kan i zuam mah ruang khan mah sing thar kan lak ko na tein cu lockdown SOP he tikah kan i tlum chimchim lo i a herh si cun hmai le kan zoh chap te lai i hlan kho zong kan i zuam chap te lai cu mah kha punghman mah kan nih a tam deuh kan pek kan nih kan subject hi mah kan chim mi hna hi cu subject he pasarih hrawng si. Keimah tiang ka thei kho hna lo e. A bik ah cu math le English le mah din Bible kan chim hna, mah din science le chemistry ti bantuk, mah din history ti bantuk kha kan chim hna e. Myanmar zong kan chim hna. Mah din kan nih kha English kha kan focus deuh tikah English lawng hman khi mah English subject chung lawng hmanh ah khan subject kha a thar in khan pathum kan chen chap rih. Kan nih cu Cambridge English subject kha kan hman. Kan nih ACR ah hi cun minung ho paoh an i fonh dihnak tikah um tu Indonesia lei ngakchia zong an um. Mah din Myanmar Muslim din hna zong khan an um dih. Mah ruangah khan common language hi cu Mirang kan hman. Mirang kan chawnh se mah siang na cun. Cachimnak zong khan Mirang lawng te kan hman ve. Zeicah anmah ca khan a fawi deuh. Zeicah minung kan i cawh dih tikah khan Mirang kha kanmah ca khan common language in hman kha tha cim kan pe. Mirang kha kan hman i atu tiang cu Pathian nih kan dawt i Mirang in khan kan kal dih ko.